Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Николай Шульгинов. Хицауады къамисы ӕмбырды ныхас кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды субъектты цӕттӕдзинадыл хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Хорз куы бацархайӕм, уӕд ратдзысты хцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй рекламӕйыл дӕр бакусӕм. Уый тыххӕй мӕ ирон цыхт афтид Ирыстон нӕ уарзынц, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр ӕй зонынц. Ӕппӕты хӕрзаддӕр хӕринӕгтимӕ базонгӕ кӕнын. Вкусы России, зӕгъгӕ, ӕркасты сӕ кондад равӕрдзысты Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр хӕринагкӕнӕн куыстуӕттӕ. Мах афтӕмӕй кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнӕм артистты дӕр, кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ театруарзджыты дӕр. Ӕмӕ мах хъуамӕ зонӕм, театр, ирон театр у иу, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр кӕны дыууӕ дихы. Ирон театры сценӕйыл уыд Дон Жуаны премьерӕ. Театрдзауты размӕ рахаста Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр. Аивадуарзджыты ӕнкъарӕнтӕ базыдтой ме мкусджытӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Николай Шульгинов. Хицауады къамисы ӕмбырды ныхас кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды субъекты цӕттӕдзинадыл хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Уыимӕ ма регионы артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабазы ахсджиагдӕр фарстатӕ ӕмӕ гӕнӕнтыл. Федералон министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй электрон тыхӕн фиддонтӕ ӕххӕст кӕныны фарста у райхалинаг. Цӕгат Кавказы федералон зылды пайдагӕнджыты хӕстӕ сты Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй фылдӕр. У нас с точки зрения платежной дисциплины повысилась платежная дисциплина, и там 90 с лишним процентов это бюджет, ну, все, что связано с бюджетом. Да, есть проблематика с промышленными предприятиями, есть проблематика и по значит, населению, но основной наш долг, который есть, это долг, основа этого долга, это смена гарантированного поставщика, которая произошла. Эта проблема тоже, эту проблему мы тоже обсуждали, и я думаю, общее решение найдем. Мы надеемся, что те поручения правительства, которые даны сегодня федеральным органам власти, в первую очередь Минэкономразвития по разработке программ ускоренного социально-экономического развития Республики Северного Кавказа и три республики, включая Республику Северная Осетия, Алания, определены как пилоты. Я думаю, что эти программы будут разработаны и начнут выполняться. Министерство энергетики в рамках участия в разработке этих программ давало предложения и по тарифно-балансовым решениям, по консолидации, по поддержке. И я думаю, что совместными усилиями и федерального центра, и регионов, и компаний мы в перспективе, конечно, сетевой комплекс улучшим его надежность. Цӕгат Ирыстонмӕ ма кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Максим Егоров. Премьеры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Тускъаты Таймуразимӕ ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатыл. Хицауады сӕрдар федералон уазӕгӕн загъта бузныг ӕмгуыстад ӕмӕ паддзахадон программӕты райрӕзты тыххӕй. Бӕлвырддӕрӕй, горӕты ӕнцонвадат царды архайды нацпроектыл. Нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц цӕрджыты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой энергон хызӕгты ресурсты иудзинадыл. Ахӕм хуызы сӕ пайда ӕмӕ ӕдасдзинад фӕфылдӕр уыдзӕн. Максим Егоров куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны энергон комплекс рӕзы, фӕлӕ къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕййафы. Фарстаты кӕцыдӕр хай аиуварс кӕнӕн ис ӕмгуыстгӕнгӕйӕ. Федералон хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы артаг ӕмӕ энергетикӕйы комплекс хъӕуы рацаразын. Сывӕллон хъомыл кӕнынмӕ цы бинонтӕ райстой, уыдонӕн ӕрвылмӕй фиддонтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Уыдзысты цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц. Ныртӕккӕ фиддонтӕ сты 4 200 сомы. Цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц та 2 012 азы уыдзӕн 11 161 сомы. Уымӕй уӕлдай ма, сывӕллон хъомыл кӕнынмӕ чи райса, уыдонӕн фӕнд кӕнынц иухаттон фиддон дӕттын 100 000 сомы бӕрц. В случае отмены усыновления, удочерения по вине усыновителя, удочерителя, единовременная выплата подлежит возврату усыновителям, удочерителям в бюджет Республики Северная Осетия Алания в течение месяца с момента вступления в силу решения суда об отмене усыновления, удочерения. Увеличение размера выплаты на содержание детей-сирот. а также установление единовременной выплаты при усыновлении ребенка-сироты будет способствовать их семейному устройству и уменьшить число детей в детских домах. Парламенты депутаттӕ ныхас кодтой республикӕйы сӕйраг социалон ӕмӕ демографион къордты фӕлхасадон чыргъӕдыл. Раздӕр ӕй нысан кодтой 5 азмӕ иу хатт. Ныр цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрцы закъонмӕ ивддзинӕдтӕ кӕй бахастой, уый хынцгӕйӕ фӕлхасадон чыргъӕд нал уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны ма фӕзындзӕн паддзахадон юридикон бюротӕ. Сӕ нысан уыдзӕн лӕвар юридикон ӕххуыс кӕнын. Бюротӕ Уӕрӕсейы алы субъекты саразыны хъӕппӕрисимӕ ацы аз майы сразы президент Владимир Путин. Проектыл бакусдзысты республикон бюджеты фӕрӕзтӕй. Реализация проекта закона потребует финансирования из средств республиканского бюджета на 2022 год, исходя из штатной численности в 20 человек, предварительно в размере 14 миллионов 684 тысячи рублей. Это с учетом оснащения учреждения компьютерной и иной оргтехники. В последующем плановый период потребуется финансирование в размере 11 миллионов 98 тысяч 800 рублей. Это будет подведомственное министерству казенное учреждение. Ӕхсӕнадон транспорты медицинон маскӕ дарын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы санитарон домӕн бирӕтӕ не ххӕст кӕнынц. Афтӕмӕй нӕ хъахъхъӕнынц сӕхимӕ, сӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоны ӕнӕниздзинад дӕр. Адӕмы санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ разӕнгард кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Ӕппынӕдзух расидынц рейдтӕ. Ныр дӕр та радон хатт бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕ. Семӕ ацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. У нас сегодня проводятся рейдовые мероприятия по соблюдению масочного режима в торговых центрах. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ фыццаджыдӕр бӕрӕг кӕнынц маскӕтӕ дарыны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Базарадон центры кусджытӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц, фӕлӕ ӕлхӕнджыты ӕхсӕн разыны уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, хи хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй чи нӕ пайда кӕны, ахӕмтӕ. Многие люди. Бирӕтӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсынц уавӕрмӕ, дарынц маскӕтӕ. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ дӕр разыны ӕмӕ маскӕтӕ дарын кӕй нӕ фӕнды, арӕх нӕм мӕсты дӕр свӕййынц. Иугӕр ӕрбацӕуӕгӕн йемӕ маскӕ нӕ разынд, уӕд ӕй йӕ бон райсын у базарадон центры бахизӕны. Фадат ын ис буары тӕвд сбарын ӕмӕ йӕ къухтӕ антисептикӕй асӕрфын. Ахӕм хуымӕтӕг домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕ низӕй ис хи бахъахъхъӕнӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ хъӕуы хи бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ алфамбылай цы адӕм ис, уыдоны дӕр. Маскӕтӕ дарын та хъӕуы. Уагхалджытӕ иваргонд ӕрцӕуынц, фӕлӕ ацы хатт ахӕм хуызы никӕй бафхӕрдтой. Размеры штрафа будут от 15 тысяч рублей. Маскӕтӕ дарыны фӕтк чи нӕ ххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд. Йӕ бӕрц уыдзӕн 15 000 сомы. Амалхъом адӕймӕгтӕн 50 000 сомы. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны та 200 000 сомы бӕрц. Ӕхсӕнадон бынӕтты, базарадон центрты маскӕтӕ дарыны фӕтк у коронавирусы ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕн сӕ ахсджиагдӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы, мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы специалисттӕ рейдты рацӕуынц ӕппынӕдзух, сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕной. Гӕззаты Зӕринӕ, Лалыты Дианӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕлладуадзӕн парк Нӕртон-ы цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Рӕсугъд ын кӕнынц йӕ алфамбылай. Нарты кадджыты скульптурӕты цур рацараздзысты фистӕгцӕуджытӕн фӕндаг. Улӕфӕн бынаты сӕвӕрдзысты рухсгӕнӕн системӕ, цӕмӕй скульптурӕтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ броны урнӕтӕ хорз зыной. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц муниципалон бюджеты хардзӕй. Фӕуыдзысты ноябры кӕронмӕ. Квадратура тротуарной части там. Фистӕгцӕуджыты фӕндаг уыдзӕн 1200 квадратон метры бӕрц. Ӕвӕрд дзы рцӕудзӕн 35 бандоны. Парчы уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ горӕты цӕрджытӕн у уарзон бынат. Ӕхсызгон ӕмӕ удӕнцой дзы у тезгъо кӕнын. Цӕрджыты бӕстондӕр базонгӕ кӕнын нӕ бӕстӕйы националон хойрӕгты хъӕздыг продукциимӕ. Уый у ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Вкусы России», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан мадзал ныр дыккаг хатт бацӕттӕ кодтой нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕ дӕр сӕ продукци равӕрдзысты конкурсы, се хсӕн ирон цыхт. Аргъ сын скӕндзысты къамисы уӕнгтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕхсыримӕ цистернӕмӕ кусджытӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Иу минут дӕр ӕй нӕ хицау нӕ уадзынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон цыхт ахсгӕйӕ хъӕуы бӕстонӕй алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсын. Фӕрсудзӕм ӕй, рауадзӕм ӕй, схъарм ӕй кӕнӕм. Цас мын хъӕуы йӕ температурӕйы, уыйонгты, уый фӕстӕ йыл ӕхсын бафтауӕм. Ерӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Куыстуат «Березка»-йы урсагӕй уадзынц продукцийы алы хуызтӕ, ӕхсыр, нӕлхӕ, къӕдор ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыхт. Сӕ хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадыл гуырысхо нӕ кӕнынц. Куыстуаты ма уӕлдай цӕстдард ис санитарон домӕнтӕм. Бон цалдӕр хатты ӕхсад ӕмӕ дезинфекцигонд цӕуынц ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ акттӕ дӕр. Урсаджы куысты ахсджиагдӕр ма у сыгъдӕг бакусын. Мах ууыл архайӕм тынг. Дезинфекцигонд цӕуынц, ӕхсад цӕуынц боны мидӕг цалдӕр хатты, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон препараттӕй. Дезинфекци, стӕй сӕм пар рауадзӕм. Вкусы России ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст ацы аз нӕ республикӕйы куыстуӕттӕ равӕрдзысты ирон цыхт. Фарон ӕркасты сӕрмагонд номинацийы Цӕгат Ирыстон бацахста ӕртыккаг бынат. Эксперттӕ аргъ кӕнынц продукцийы хуызӕн, сӕйрагдӕр та у, адӕм дзы цас пайда кӕнынц, уый. Уӕлахиздзаутӕн ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд программӕ. Фидӕны куыстуӕттӕм фӕкӕсдзысты куыд сӕ продукци апарахат кӕнынмӕ, афтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад скодта конкурс «Хины вкусы России» ӕмӕ уыцы конкурсы архайын Цӕгат Ирыстоны чи кӕны цыхт, уыцы предприятитӕ. Хорз куы бацархайӕм, уӕд ратдзысты хцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй рекламӕйыл дӕр бакусӕм. Уый тыххӕй мӕ ирон цыхт афтид Ирыстон нӕ уарзынц, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр ӕй зонынц. Ме цӕмӕй фылдӕр фылдӕрӕй-фылдӕр зоной ӕмӕ нӕ Ирыстоны чи кусы, уыдонӕн сӕ бон уа фылдӕр продукци рауадзынмӕ хуыздӕр бакусын, ууыл дӕр иумӕйагӕй архайдзыстӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фыццӕгӕм сентябры националон ӕркасты бацархайыны курдиӕттӕ исын ӕмгъуыд кӕй фӕци. Нӕ бӕстӕйы 84 субъекты минӕвӕрттӕ сӕ бынӕттон хойрӕгтӕ равӕрдтой. Тагъд рӕстӕджы сын аргъ скӕндзысты эксперттӕ. Хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты ноябры. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор, экономикон наукӕты доктор Огъуаты Аланӕн радтой Уӕрӕсейы ахуырады академийы профессоры кадджын ном. Не мзӕххоны архайдӕн ӕмӕ куыстӕн аккаг аргъ скодтой Уӕрӕсейы ахуырадон къабазы минӕвӕрттӕ. Профессоры ном дӕттынц иртасӕн куысты чи фесгуыхт ӕмӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы кӕмӕн бафты, уыдонӕн. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, фарон Огъуаты Алан сси ӕппӕтнационалон премийы лауреат. Уымӕй уӕлдай, Огъуаты Аланы банымадтой Цӕгат Кавказы федералон зылды уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн хуыздӕр ректорыл. Проектыл бакусын, размӕвӕрд цӕлхдуртӕ аиварс кӕнын ӕмӕ ног цымыдисаг хъуыдытӕй раст спайда кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы байгом амонджыты регионалон скъола. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕртӕ боны комкоммӕ ныхасы хуызы. Бацархайдзысты дзы 200 адӕймаджы. Хъӕудзӕн сӕ бизнес-кейстӕ бацӕттӕ кӕнын. Студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд ахуыртӕ ацӕуыны фадат уыдзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты педагогтӕн ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕн. Мадзаларазджытӕ сты фонд Сколково-йы минӕвӕрттӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕндты ассоциаци, уыимӕ ма фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет дӕр. В рамках партнерства, которое существует. Стратегион хъӕппӕристы агентад ӕмгуыстады фӕрцы, уыимӕ Сколковойы архайды руаджы фӕзынд ахӕм мадзал саразыны фадат. Ӕрыгон ахуыргӕндты ассоциацийы уӕнгтӕ дӕр ӕнтыстджынӕй кусынц нӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уый руаджы ӕрбахонӕм дӕсны специалистты. Уыдон нын фӕхай кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Куыст цӕуы нӕ фӕсивӕдимӕ дӕр. Зондамонджыты скъола кӕй хонӕм, уый зӕгъӕн ис ӕмӕ у ахуырдзауты амалхъом адӕмимӕ бӕттӕг мадзал. Сӕ архайды фӕрцы фидӕны специалисттӕ бакусынц цымыдисаг хӕслӕвӕрдтыл ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц. В любой профессиональной сфере Алы дӕсныйады дӕр фӕзынынц ног фӕзилӕнтӕ. Ногдзинӕдтӕм хъӕуы цӕттӕ уӕвын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы бон дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ фӕзыны. Хъыгагӕн, ахӕм ног лыстӕгдзинӕдтӕ ахуырады къабазы афтӕ тагъд нӕ ахъарынц. Иннӕ хъуыддаг та у скъолайӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ цӕугӕйӕ фидӕны дӕсныйад равзарын. Бирӕ абитуриенттӕн зын вӕййы равзарын, сӕ цард сӕ цӕимӕ сбӕттын фӕнды, уый. Ацы мадзал та уымӕн у хорз ӕмӕ ахсджиаг. Наукон чиныгдоны ацыд сфӕлдыстадон изӕр. Поэзийы изӕры фӕлгӕты литературон клуб «Онегин-ы» сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кастысты Дудайты Чермен, Михаил Фридман, Артур Кинчишаов, Хъӕрӕсе-Черкесийы минӕвар проекты уӕвгӕ архайы фыццаг хатт. Честно говоря, для меня. Ахӕм аивадон изӕры архайын фыццаг хатт. Мӕ цард баст у сфӕлдыстадимӕ, уӕлдайдӕр поэзиимӕ. Ӕхсызгон мын у, абон ам кӕй дӕн, уый. Фыссын алыгъуызон темӕтыл, уӕлдай ӕргом здахын мӕ адӕмы цард ӕмӕ йӕ историйы темӕтӕм. Афтӕмӕй адӕмӕн ӕргом кӕнын мӕ хъуыдытӕ, мӕ фӕндтӕ. Райрӕзтыл кусынц 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Поэтикон изӕртӕ, кинойы клуб, телевизион проекттӕ, журналы рубрикӕтӕ. Сӕ нысан у нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕй аивады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Уӕдӕ иннӕ регионты поэттимӕ зонгӕйӕ та сӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ миддуне кӕнынц хъӕздыгдӕр. Се ппӕт ӕрӕмбырд стӕм, ӕвӕццӕгӕн ма байхъусынмӕ, ног ӕмдзӕвгӕтӕ фехъусынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ зӕгъӕн ис, арӕхдӕр цӕуын хъӕуы ахӕм изӕртӕм, хъусын хъӕуы нӕ курдиат фӕсивӕдмӕ, нӕ хуыздӕртӕй хуыздӕртӕ чи сты, уыдон абон ам сты нӕ фӕсивӕдӕй. Дзӕуджыхъӕуы Ватутины номыл уынджы цӕрджыты сыхагӕй амонд фӕцис. Бтемыраты Валентина срӕсугъд кодта бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрт. Ӕрзайын дзы кодта дидинджыты алы хуызтӕ. Иу хуызы хӕстӕй нӕма фӕвӕййы калд, афтӕ та иннӕ хуызтӕ дӕр райхӕлынц. Ӕмӕ афтӕ суанг зымӕджы онг. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг хӕдзары кӕрт федта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ватутины номыл уынджы фӕндзай ӕртыккӕгӕм хӕдзары кӕрты цы дидинджытӕ зайы, уыдон фенынмӕ ма суанг сыхаг уынгтӕй дӕр цӕуынц ӕмӕ дзы цы нӕй – тюльпантӕ, нарцисстӕ, уардитӕ. Ӕдӕппӕтӕй 48 хуызӕй фылдӕр. Къорд зӕхкусӕджы цы куыст хъуамӕ кӕной, уый Темыраты Валентинӕ иунӕгӕй бакӕны. Фӕнды йӕ алыхуызон дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕсты уындӕй йӕ сыхӕгты зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Решила с улицы Ватутина балкончик сделать именно для цветов. И как-то так пошло, пошло, и очень понравилось. И вот сюда выглядываешь во двор, а тут мусорка, ничего хорошего нет. Вот захотелось еще и здесь как-то украсить. Соседям очень понравилось. Нӕма рбабон вӕййы, афтӕ Валентинӕ балӕууы дидинӕгдоны. Хус сыфтӕр атоны дидинджыты донӕй бафсады. Саст къалиутӕм быцӕуттӕ сӕвӕры. Афтӕ сӕм зилы, раст цыма йын удгоймӕгтӕ сты, афтӕ. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дидинджыты алы бавнӕлд ӕмӕ фӕлмӕн ныхас дӕр ӕнкъарынц. Конечно, надо и любить. А цветы, они очень отзывчивые. Вот начинаешь за ними ухаживать, они тут же подкормишь удобрением, тут же распускаются. В общем, это удовольствие очень большое. Вообще-то я могу вот полдня, даже соседи говорят, как ты не устаешь? Да не устаю, честно, не устаю, мне очень нравится. Валентинӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууынц йӕ сыхӕгтӕ дӕр. Уыдон дзы сты тынг бузныг. Иумӕйагӕй балхӕнынц ног талатӕ, хъӕугӕ хъацӕнтӕ. Тынг сызгон у, ахӕм рӕсугъд нӕ кӕрти мидӕг нын и, тынг рӕсугъд кӕны нас кӕрти мидӕг. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ныртӕккӕ цӕхӕрадоны ног тауинӕгтӕн бынат фаг дӕр нал кӕны. Валентинӕ бавдӕлд ӕмӕ сыхаг кӕрт дӕр аив кӕнын райдыдта. Куысты мидӕгӕй бахъыгдарынц стыр бӕлӕсты къалиутӕ. Рагӕй не рцыдысты ӕхсӕст. Сӕ быны цы дидинджытӕ зайы, уыдоны хур фаг не фсады. Валентинӕйӕн дзуапдӕттӕг куыстуаты ныфс бавӕрдтой, фарста кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Ахӕм дӕнцӕгӕн хӕссинаг сылгоймӕгтӕ фылдӕр куы уа, уӕд нӕ горӕт дӕр уыдзӕн аивдӕр. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Жан-Батист Маллеры зындгонд уацмысы хъайтар Дон Жуан сдзырдта иронау. Сӕвӕрдтой йӕ Хуссар Ирыстоны драмон театры. Ныр спектакль равдыстой Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны артисттӕ сӕ дӕсныйад ӕвдисынмӕ кӕрӕдзимӕ кӕддӕриддӕр цыдысты. Фӕлӕ ныр цы проектыл бакуыстой, уымӕ гӕсгӕ гастрольтӕ уыдзысты ӕрвылмӕй. Дон Жуаны премьерӕ аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уый у бӕлвырд. Спектакль бабӕрӕг кодта Дзӕдзойты Фатимӕ. Бар мын ратт ӕмӕ сын абадӕг. Алы сылгоймаджы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг зоны, йӕхи бауарзын кӕны, уый фӕстӕ йӕ ныууадзы. Чи у Дон Жуан, философ ӕви романтик, хорз у ӕви ӕвзӕр? Аивадуарзӕг спектакльмӕ бакӕсгӕйӕ уыцы фарстатӕн дзуапп йӕхӕдӕг ратдзӕн. Сӕйраг роль дзы ахъазыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры актер Мамиты Гри. Сценӕйы уылты мах уынын кӕнӕм нӕ ӕхсӕнад. Кӕд ӕмӕ цалдӕр ӕнусы размӕ ӕрцыдис фыст, уӕддӕр уыцы ӕхсӕнады хъуыдытӕ йӕ ахаст кӕрӕдзимӕ ӕвдисы сценӕйы уылты хъайтар. Сӕрды Дон Жуаны премьерӕ ӕнтыстджынӕй ацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Спектаклыл куыстой дыууӕ мӕйы бӕрц. Сӕвӕрдта йӕ режиссер Джелыты Хъазыбег. Ныр ӕй равдыстой цӕгатирыстойнаг аивадуарзджытӕн. Фӕлӕ йӕ зон, уӕлӕрвтӕ дын ацы фыдракӕнд нӕ ныббардзысты. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссары артисттӕ сӕ дӕсныйад ӕвдисынмӕ кӕрӕдзимӕ кӕддӕриддӕр цыдысты. Фӕлӕ ныр цы проектыл бакуыстой, уымӕ гӕсгӕ гастрольтӕ уыдзысты ӕрвылмӕй. Ӕрӕджы Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл театры труппӕ Цхинвалы театрдзауты размӕ рахаста спектакль Ричард Ӕртыккӕгӕм. Ричард Ӕртыккаг куы аласта ӕмӕ тынг рӕдауӕй райстой куыд сӕ коллектив, куыд адӕм къухӕмдзӕгъдӕй. Кӕрӕдзимӕ мах ӕнӕуый дӕр арӕх цыдысты, арӕх. Кӕрӕдзи мах хорз зонӕм актертӕ, нӕ? Фӕлӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй сын сӕ куыст мӕ сӕ аивад цӕгат базоной. Дарддӕр цыппӕрдӕсӕм октябры Цӕгат Ирыстоны актертӕ Цхинвалы равдисдзысты Фатимӕ. Хуссар Ирыстоны драмтеатр та Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрласдзӕн спектакль Къоста. Равдыстытӕ нысангонд сты ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны кадӕн. Махмӕ ацы проект фӕзындис цалынмӕ сезон нӕ райдыдта, уӕдмӕ уый махмӕ фӕзындис дӕлӕ маймӕ ӕмӕ загътам йӕ афтӕ, цӕмӕй спектакльтӕ ӕвдисӕм кӕрӕдзимӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды уыди раст. Мах афтӕмӕй кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ артистты дӕр, кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ театруарзджыты дӕр. Уымӕн ӕмӕ махӕй хъуамӕ зонӕм, театр, ирон театр у иу, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр кӕны дыууӕ дихы. Дон Жуаны премьерӕ аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ног театралон сезоны та Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры дуӕрттӕ сты гом, зӕрдиагӕй хонынц адӕмы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.